Hato kan shulong ka jingbu daksniu ya ka jela. Ne kanlong ka jingbentoy shushu ya ka jela Meghalaya. Hadin balalap ya ka sonam kalok cung raja Raghuvanshi ubalasya penyap hasora. Kajing kublai kabak rau kan le cekibriu cung ka jela Meghalaya hi parok kawehi. Lakalong nakalyang kibor kasorkar bat kiriu pajba kiba kilaya don bentalang kumno banwat ya uraja Raghuvanshi bat ya kasonam kibade kishikurim kibalaja haka jela Meghalaya hakithain sora hakabala laptang ya kamedyap cung raja Raghuvanshi kadba ya kasonam kipulit bat kinong yarap baper kim semlak kenrandin batwat saya kasonam tathado menen kasngi hakabada kisngi ka jingwat ya kasonam kalayai biteng klem syong thaj hakithain sora hi porok kawai banlap din saya kasonam kabadang ja angai ngilade ban sakhiru bakiladon kijing syakren bat kijing persang ban pentobria ya ka jela Meghalaya hadin ka jinglap ya ka medyap cung raja Raghuvanshi bakalong kumni kalong kumtai bat kamlong ka jela kabasngai nak benda kinong lek nongwan na kiwipat ki benda jongkari batwat ya ki bana bari penban wala sibon kijing persang ban pentobria ya ka jela Meghalaya hendrei ngin omla klem da ai khublai ro de baladon kibriu na kiwipat ki benda jongkari India ki balayaro ya ka jinglong ka Meghalaya nadu kibriu ke beim hapo jongka bat ka jinglong singan haba ki poi hapo ka jela Meghalaya bat om tang kibriu kibadai na po karuri India hendrei wat kibriu kibadai na syabari ka India ro kem dala ban syus ngabjar namar ka jingsya keno ya ka jela Meghalaya hendrei kilami ban penpau perthai baka jela Meghalaya kalong kawai na ki jela kiba kan omdon keno ka jingsnguting lada lech syaka hendrei kadai kawai na ki jela balong singan ba hakayat kayang pathapo ka imlang salang ngila sakhiru bakaladon ka jingkren na ki katu kani ki riurang ba napo ka jela Meghalaya bakalong ka bakkerki bat kadang kloi palat ban tharai ne mudur badai kibriu kiba napo ka jelahi kibadon benta halor katika jingja rengai jungki bat ban syukno klem padalap yaki jingsya ki padang ya syakmat ban wat yaki kalong kaba omla ban pedang dakaba kil ainuk saru yaka jingjia syak khenlit skat ka khna skol hakithain soson hakaban nengkong lami sibun ki jingsya keno balak bandai ubriu napo ka jela Meghalaya hi penban nda haba kibor ka ain kilawat benya lalap penban bayak katai kam lale dak we pat ubriu ubom dai napo ka jela Meghalaya kum kini ki jingkeno lapla klem padalap ya ka jingsya hateng kayalam penban banpoi sya udak cung ka jingsya pechilang kemat batru de don hakhep balengba kum kitei ki kalong penban kum ka jingkar kho namar lengba ka jingekren jongkari bahi porok kawe bat ka penlong ru de banpur wat syakiwi pat ki benta kiri ka perthai bakin tiap bahangka bat kata ka jaka kalong ka babiang bat ka bitam ban le jengokai khamtam na kitu kibriu ki bajus ngutnat ban syangkai perthai bat ki bompat semla bana menoro hendrei deitat nda kari borok kawai kalai kren ba ya kata ka jaka pakapoi penban ban sapret hab borok kawai kari bat hak perthai hi borok kawai ban bana ya ka kerteng bat ya kata ka jaka jongka kermen bak ka kam ka bapa kan sanang mi pau nang ne syakmat hapo ka jela Meghalaya lengba kum kini ki jingjia bat ban laj no sisnon na ulan saw hendrei kanlong kawai na ki jela basingan tam hapo karuri India nak da kinno jong kai perthai hadu ki pateng ki bansawan ka jinglek IT hino dalade ka sonam syaki pulit ka jela Uttar Pradesh bat ban yathu yakidau badai makahi bat laki jong ki perlok paladon kti ban peniap yalau jong ulok bakadang sudep ban yak kentiu kurim dangsyen uraja Raghuvanshi bat ka jingsya kemno ki perlok jongka ki baladon ktilang haktai ka kampanyap ya uraja kalong kawai na ki jingpen sngap jarno sisnon khamtam
Ia kitu gibala don benta ban keno kumne bat ban keno kumtai ia ka jalam mekalia ke ka ban sanang yai mi pau nang ne syakmat halor kete kam syak peniap cung raja Raghuvanshi hasora bat ka jingdon kti cung ka sonam khamtam ban penbunam ia ka jalam mekalia ngin sa persangkat bala kumno ban lum bat banwat ia ki jingtip nang ne syakmat ke ka ban mi nda habala de bantian bisar ia ka sonam bat iki badon kti hak tega kam penia breu